Situasi zaman mangkèn bhâkal bânnya' santrè sè asakola sambi mondhuk, mon lambâ' mondhuk sambi asakola. Mon lambâ' mondhuk sambi asakola. Tojjhuna dhâri compo' mondhuk, nyarè èlmo aghâma, mecce'a akhlak, nyarè barokah. Karna è pondhuk bâdâ sakola'an, sambi asakola. Tamat sakola'an, pondhuk ghi' ta' marè, terros lambâ'. Mangkèn aobâ, bânnya'an sè asakola sambi mondhuk. Tojjhuna bânnè mondhughâ, asakola. Kèng ghun lè ta' bânnya' abi'na bensin mon mangkat dâri compo', san-mèsan mondhuk sakalè. Begitu tamat sakola'an, èanggep tamat kabbhi. Akhèrra ca'èpon sè ghellâ' lerres. Begitu marè Unnas, bânnya' santrè sè amèt, ambu, sanèka, sanèka, sanèka. Anapa ma' ambu? Ghi' aromasa tamat kabbhi. Jhâ' rèng kassa' asakola kèng sambi mondhuk. Resiko pertama. Resiko yang kedua, mon pas ègabung lakè' binè', ustadda lakè' binè', morèdda lakè' binè', rawan perselingkuhan. Ètoro' dhâri tad-ustadda ko selingkuh ghâllu. Mon la ustad selingkuh, morèdda pas ngoca', "Makmuman lillahi ta'ala, Allahu Akbar." Sal-sal kabbhi jâ sè. Kan mangkana terekspos di media, berapa banyak lembaga pendidikan yang di dalamnya terjadi perselingkuhan dan hal-hal amoral. Ini karena nèka. Terus, resiko yang ketiga, mon la pesantren nèka pon kabbhi bâdâ èlmo sè èajhârraghi, walaupun èkoca' jebolan pesantren, tapè ternyata tidak ada jaminan santrè nèka dhâddhi orèng sè mutafaqqih fid din, dhâddhi orèng sè ngerti betul tentang agama. Mon lambâ' mon la èkoca' kalaran pondhuk nèka dijamin dhâddhi mutafaqqih fid din, ta' pabâtèn. Mangkèn jârèya èlmo pon macem-macem, Pak Ustaz. Tidak ada jaminan dhâddhi mutafaqqih fid din. Istilah rèng kona mon pesantren lambâ' salaf ghi' tadâ' umum maso', semata coma menggodok ilmu agama dan menggembleng moral dan akhlak. Pesantren laksana toko padâ bân toko coma ajhuwâl nya' ro'om. Mon ajhuwâl nya' ro'om, sakonè' orèng sè maso' ka toko karna coma orèng sè parlo mellè nya' ro'om sè maso'. Tapè mon la maso' ka toko nya' ro'om, mellè otabâ ta' mellè, mesthè dijamin kalowar ro'om. Mellè otabâ ta' mellè, mesthè ro'om kalowara. Mon ta' parcajâ, buktèyaghi. Arè toko nya' ro'om, maso'. Mellè otabâ ta' mellè, kalowar mesthè ro'om. Karna èsemprot lengngenna karowa. Ya, conton sakangan. Ya, conton sakacè. Ro'om kabbhi makè ta' mellè. Anapa santrè lambâ' tekka ghun jhâ' sakejjhâ' ngajhi, jhâ' sakejjhâ' mondhuk? Bahkan kadhâng rèng lambâ' nèka sanajjhân sakejjhâ', di samping sakejjhâ', ta' sempat ngajhi, ta' sempat asakola. Kadhâng ghun abhâktè ka ghuru, dhâddhi tokang sapo, dhâddhi tokang ngarè'na sapèna kèyaè, dhâddhi tokang cellon aèng neng jeddhingnga kèyaè, dhing palèman dhâddhi orèng molja. Maso' ka toko nya' ro'om. Demi kemajuan, karna tako' matè pesantren, mangkèn pesantren-pesantren didesain bânnè padâ bân toko nya' ro'om, tapè alatu serba. Ta' coma ajhuwâl nya' ro'om, tapè semua kepentingan masyarakat pon terakomodasi. Mon parlo bâdâ rèng maso' atanya, teppa' tadâ' catet, dhing ngolak polè, pas bellè. Dhâddhi sakabbhiyânna bâdâ. Èlmo umum bâdâ, èlmo aghâma bâdâ, biologi bâdâ, fisika bâdâ, ca' Inggris bâdâ, ca' Bâlândhâ bâdâ, ca' Jepang bâdâ. Semua kepentingan disiapkan. Toserba. Bilâ toko pon toserba, pon, mesthè sè maso' jân rammè. Aponapa ma' sajân rammè? Karna semua kepentingan bisa maso'. Arapa'a bân? Nya' ro'om, bâdâ, maso'. Arèya arapa? Ko' mellè opadâ rengngè' ko'. Bâdâ kèya, maso'. Arèya opadâ tèkos. Bâdâ kèya. Dhâddhi sakabbhiyânna kepentingan maso'. Akhèrra sè èbelli ta' padâ sesuai bân èbelli bhâjhu. Karna sè èbelli ta' padâ, mesthè dhing kalowar ta' padâ hasèlla. Mangkana sanajjân padâ kalowaran pondhuk mangkèn sèttong ghuru, sèttong pondhuk. Begitu terjun di tengah-tengah masyarakat, ta' padâ lakona. Iyâ, mon mellè obat nyamuk, iyâ ngurus rengngè' malolo dhing kalowar. Mellè obat tèkos, iyâ tèkos èurus malolo. Nèka tantangan pesantren masa depan, Bapak Ibu. Lha, mon la pesantren dhibi' nèka sebagai warisan Wali Songo pon ta' mampu maksimal manggembleng ilmu agama dan moral, pas nyarè ka'emma potodhân kaulâ panjhennengngan nèka. Jhâ' mangkèn lakar ghun karè sèttong, Bapak Ibu. Karè sèttong mangkèn. Satu-satunya jaminan ka abâ' kaangghuy nyalamettaghi na' poto. Pendidikan sè bisa èarep masalamet poto, coma karè sèttong pesantren nèka. Mon è lowar ta' onèng sè matora. Karè sèttong, karè pesantren. Mon la pesantren nèka pon ta' mampu maksimal manggembleng ilmu agama dan perbaikan moral, nyarè ka'emma polè. Kan mangkana, para ibu sadhâjâ, bagaimanapun pesat bân santa'an lembaga pendidikan pesantren nèka mengejar kemajuan, tapi pesantren nyamana pesantren harus tetap menjaga jati diri sebagai pesantren. Nèka tantangan. Dalam satu sisi, abâ' harus mengejar kemajuan, harus bisa mengakomodasi semua kepentingan masyarakat. Tapi dalam sisi lain, harus mampu mempertahankan jati diri sebagai pesantren, sebagai penggembleng ilmu agama, dan penggembleng moral dan akhlak. Kurikulum sè kodhu èangghuy kurikulum prinsip, ètambâna kurikulum pelengkap laènnya, to? Kurikulum prinsip dâri Ghustè Rasulullah mon pesantren jhâ' bâ-obâ. Mon èbâ-obâ, mon ta' capotolan Wali Songo, capotolan bângatowa. Napa? Dhâbuna Ghustè Rasulullah, pendidikan yang paling mendasar sè kodhu èsabâ' ka na' poto, pertama, ayyuhsina ismahu, nyamana pabhâghus ghâllu. Mon bâdâ santrè maso' pesantren nyamana jhubâ', obâ. Bâdâ è compo' santrè binè' anyama Narun Hamiyah. Ngala' ngara anyamaè dhibi' rèng towana rèya. Polana ngo'-nyongngo' Qur'an bân neng Qur'an la sakola bhâghus. Tinggal nyatanya pas teppa' ka cem-macemma naraka jiyâ. Narun Hamiyah. Èobâ Nurun Niyah. Bhâghus dhâddhi. Mala teng ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk, bâdâ santrè anyama Solbu. Bi' kèyaè èobâ, tapè sè pagghunna sebbhudhân Solbu seakan-akan tidak ada perubahan. Èobâ Faisal Bukaji. Kala' nga'-tengnga' nè pagghun Solbu. Yâ la karna Solbu. Nèka pessenna Ghustè Rasulullah. Nyamar jhâ' bân-sarombân, pabhâghus. Berarti bâdâ hikmatta nyamana. Jhâ' sakèng ta' kèng tadâ' hikmatta, yâ, Ghustè Kanjeng Nabi ta' lakon. Kan jhâ' bân-rombân nyamaè ana'. Kèng ta' ngennèng ghus-bhâghus ghâllu. Kan mangkana mon ragu istikhara, ta' tao nyabis ka ghuruna. Lambâ' bâdâ pottrana orèng nyamaè Allah. Adâ' jhung bhâghusân dhi Allah, nè. Kèng karna nyamana ta' cocok saorèngnga nyamana Pangèran sè ènyama'aghi, ollè samènggu tepor kèla. Adâ' matè Allah, la. Yâ tepor kèla. La, berarti nyama ta' seddheng, ta' lepas. Karna Allah coma ismun lidzatil wajibil wujud, ta' bisa èbâghi ka manossa. Berri' nyama sè bhâghus ghâllu. Tapè nyama bhâghus bukan satu-satunya jaminan kaangghuy mabhâghus, tapè kodhu èterrossaghi kalabân hal-hal laèn. Nèka ghun langkah pertama mabhâghus ana', nyama pabhâghus ghâllu. Pertama, ayyuhsina ismahu, nyama pakon pabhâghus. Samarèna aberri' nyama bhâghus, dhâbuna Ghustè Rasulullah, bânnè langsung usaha kaangghuy pènter bân ngartè. Tapè sè nomer duwâ', ayyu'addibahu, berri' pendidikan bâbâtek sè bhâghus. Berarti èlmo, pènter bân ngartè nèka kodhu adhâsar bâtek bhâghus. Aponapa neng Indonesia begitu orèng pènter, kadhâng kapènterranna abuwâ masalah. Kadhâng kapènterranna abuwâ karosaghân. Karna kapènterranna ta' adhâsar bâbâtek sè bhâghus. Nèka konsep Ghustè Rasulullah. Baru sè nomer tello', ayyu'allimahul kitabah, was-sibahah, war-rimayah. Nèka nomer tello'. Nomer duwâ', ayyuhsinasmahu. Pertama, ayyuhsinasmahu. Nomer duwâ', ayyu'addibahu. Berri' ta'dib. Pendidikan kejiwaan, pendidikan tata krama sè harus dimulai dari watak dan kepribadian sè bhâghus. Mon bâtek pon bhâghus, para sadhâjâ, èlmo sè maso' mesthè bhâkal abuwâ bhâghus. Tèngghi kantha napa'a bhâi èlmona.